Dipluso langmang ronghang LP School Thanbang Philip Singnar ke Osomaraphan Sangti Harlong ke Paroisi ke Than Rongkhang lem salong ningkan esega maipi ke pamanpon Ambika Girinagar Guwahati along GGKSA election ate kilik paduponsi arpukimi kachelar KarbiAnglongLIVE adaba birtang tonpen arjupanik tha Osomar apia potom LP School along kache toydun ke toklanga hin Charlie dun pen amithang amenan ke chitok thek jimini lapen mo Osomara kai hut ison baga warsai longdun jimini pusi school athan banga tuma phan ning kache thepensi che toydun dunlo Bonta lang ikta bangso visual Labangso visual along ke thekpon long ating pulote loke charliao somaratum kasu long sangti thapen parpu kraisi ke roi ponsi thekpon long lo bangso teng pen langdam lo pulote kupia thesi LP school ke charli au somar atumle lapuson sangti ke roi sai ke claim lo lapen konada school along ke charliao somaratum lo lapuson asai ke deng nangko mate school a hem kasalok ji aphan putong Thanbang ke toya ting pensi bangso asai skula oso maratum sai jog jipen ke claim nang koklo nang letum ke thek ponlong bangso visual ke Duarbaguri constituency angkang Dadhara polling station ke parlo Dipluso langmang ronghang LP school along ke charlie oso maratum si lapuson kaso long sangti thapon pen skula hemalongan sangti ke paroya sai si paklem lo lapuson lo ke charlie oso maratum amithang an ke chovek akaso long sangti thapon si arni ke so angbong setami Thanbang ke toy pena joksi lapusona sai klempon lo Dipluso langmang ronghang LP school athanbang ke hoy Philip Singnar abang ke school au somaratuma phan loke than ka chapa dukpen ke pathekji kalisi Dipluso langmang ronghang LP school athanbang Philip Singnar abang ke langroi pen sangti ke paroya saya bangsi than ponrong Lapuson sangti ke roi boma pora hut osomara pia potum che thek dunlong si osomaratum ke parpu krai akasu ke pasun edji aphansi pudunlo la henlo Thanbang Philip Singnar school along osomaratum aphan loke thanang jia dimalong sangti ke roi ke thanrong athanbang Lapuson athanbang aphan KarbiAnglong Autonomous Council hin pen best teacher award bang kipi ke nangso Lasi bangso kutha KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM ki khibom hut amang ka heman KarbiAnglong alo quality education ke pathir ponji puwa bangke Philip Singnar athanbang ason jongsi osomara phan sangti harlong ke roi pathanlong pulote CM Ronghang amang ka heman plengunjima Lasi Philip Singnar asonson athanbang aphan KarbiAnglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbe hin pen kamatha ke parsik pona kinang sot Kali pulote KarbiAnglong education system abangke kepa phidun hubji aphan apor nang nite tahailo News report KarbiAnglongLIVE Nijang KarbiAnglong alo rongkhang multipurpose large size lamp society along aningkan wangson thak thak pining le thots dame ningkan esek amip methang sai hemalong kepadupon Rongkhang lem salong bangso ningkan esek amaipi ke padupon along lem sa chairman Mongol Bepen ke charipona maelong DMB award commissioner Jitu Terang lapen Rajiv Laskar Jintu Timungpi atum lapen rongasar sarkari gaungbura rongasar tumpen kedanglo lem salong members do anatum chetong donsi ardi do jot pen mai do ponlo halapu lem sa chunbang Dilip Terona hin pen setami Ningkan surihini ra engkora ke thompen surihini ra engkora plia pharman apot lem salong ke claim kedam a hisap tok jiralo klardak pen chepaklang ponlo halapu mai pi ke do ho jesemet la bangso lems ke paching thur ji aphan penangan alam tami chethan chimum ponsi west KarbiAnglong alo ke do ana lems a pharman ghelani lems along si FCI asang go down padupon po lapen bangso lems kapaching thur ponji aphan trek jama sai mositami
claim dam pon bom ji aphan lem sa chairman Mongol Bay pen than pachini pon an isia meeting along la West Karbi Anglong lems ke do an nil tum sing wai si demand dun lo West Karbi Anglong phanstame isi godam West Karbi Anglong der aphan godam isi nang pinai kudin tum demand dun lo athak tum dulo tum preng along dulo athak tum bangke kiruni podiman tum na dulo amat si kijut si ili tum siam sar bang dulo FCI godam bangke pu bangke kalilo ditum ke rongkhang lem se long ke long le thio masi FCI godam ke West Karbi Anglong phan ke rongkhang lem se long si dipo pusi alang li parai thilo si la so ten pen itom is tameli tum angri thio bang so lem salong jesemet pet ningkan surhini ro engkor ge thompen surhini ro engkor aplia ningkan a pharman ali ke long pon rakhi sika suri plike bra ke thomra pharohini ra sika hini pusi peklang pon lapen non ke bang jilang ani kan a pharman abang ke sika lak isira suri plike bra hini ra pharo isira kripli an ke long pon ji aphan ning ke thedolo pusi klarda pen rada phan than pachini pon si mesen pen maistami pachun pon Dongka mukam pen wiki be KarbiAnglongLIVE Guwahati along ke do loke charlie doan along tin a institute college university along pen chingrum si Karbi doan Karbi students boys hostel Ambika Giri Nagar Guwahati along GGKSA election mate kilik ke pado ponahut vote jok ponlo Ang ton voters aphay laki pharohini ra trokner ke raplido la solong ke japon abang phulaki Boris Singjai chief election commissioner lapen returning officer arpu along kacharabdun laki verang terang chundor milik Julie Bepi Alonka Bepi Solomon Timung lapen Anthony Rongpia tumpensi langchari ponlo lason thak si kilik mesen me adpen kichun pa meji aphan kilangchari dun mati observer arpu along kacharabdun laki long niterang EPS AIGP Assam Harkiri Phangchu Junior Assistant alang litum kachirap cheto dun pena joksi kilik misen pen pechon long pamilo lapen bangso kilik along kachepa hai duna bang phu bang phia tuma men ke lapuson henlo mai phuar pualong sengkan hanse dun mai phuar pualong kangthim ronghang kongchun bangar pualong sarkiri tiso rap kongchun bangar pualong harlong biteron Cultural Secretary Ruptalin Timungpi alang lilaki uncontested pensi chepahai ponlo lapen Finance Secretary Aristotle Milik Treasurer Abolon Be alang lisita me uncontested pensi chepahai ponlo lapen Publicity Secretary Sarjinong Timung alang lisita me uncontested pensi chepahai ponlo Organizing Secretary Birju Hanse alang lisita me uncontested pensi chepahai ponlo Major Sports Secretary Atu Rongphar, Minor Sports Secretary Ritupon Rongpi, Magazine Secretary Kabin Terangpi, Social Service Secretary Sarcherai Teron, Office Secretary Kam Monitor, Karbi Students Boys Hostels, Mate KSBH Songsarbe Atumpensi Arpu Chepalong Ponlo. News Report KarbiAnglongLIVE Lakhaing Kwara Trok, Duarbaguri MSC constituency under Moniram Langne Auditorium Holalong, Nili Block, Patir Pipon Pen, PMAYJ Hemso Sanction Order Alo Local MSC Parta, Education EM Richard Oberi Deng Pen, Kiron Pon. Lason si BJP Sorkar Nangchari Pon Det Pen ke Kidu Kelak Hemejang Retuma Phan Pen Nangan Sorkar Pen Scheme Nangkele Anke Pipon Bomlo Lason si Old Age Pension Arunodoi PMAYG ahemso pipon bomlo lason thak si ladak lakhaing kora trok Duarbaguri constituency along tami pini Nili block la pen rongmawe block pangrum pet pen 550 mate phora phokep beneficiaries PMAYG ahemso sanction order local MSC and parta education em Richard Tokberi deng pen ron ponlonglo sanction order alu kipila pen awareness program so program long
penangan na beneficiary dolo nang cetong do lo lapen Duarbaguri constituency fan nili block lapen Romongbe block 500 plus 550 PMYZ ayam nang ledun la song bong pen 270 ke Romongbe block andar lo lapen 279 lake lapu nili block andar la song bong pen 160 ke sanction order pini nang le lo la tumalong tangka chi thabalu pini pen ke la tuma hem ke chikim sedang kuripo nang po la so awareness pini thandikang lo je poisa chulai der gari chenami det bike chenami det free chenami det tang pini chenami det la so na vitet nei po la so awareness pini pakang pon la si kadogo be fan cherok tok nanji la so fan bangsi etum par week lo tangte 1 week ang bong lo te VDC chairman pen chenglok JE etum damsi la kiki ma hamalong langdamji ke langdam la so review lo pen hai visit dampo la si hemso ke long tun vek atumta aningarong pikpik lo puta ningje ponrinti la sila puson gidu ke la katuma phan ke rapon thegapot choro par pik lo puta ningje ponrinti News report KarbiAnglongLIVE Tang depinia da babirta ke lapansi kang ton paniklo